Jäi jah natuke puudu seal teisel veerandajal tuli meie palli kaotus just tulid kiired, et ma ei tea palju see spurt oli, ma vaatan siin, et ma ei tea igates teise veeranda mingi 4-5 minutiga tekkis selline mõõn sisse, kus me andsime mängu käest ja nad said oma enesekindluse kätte. Sealt edasi on nagu inki vastu raske tulla tagasi. Ma ei oska, eks kvaliteedi vahe on tunda, et kui Eesti liigas teevad mehed 80 asju, siis see mees teeb 120, et muidu korvpall on korvpall ja mehed teevad sama asju lihtsalt kiiruste ja kvaliteedi vahe on. Ja ei, see ei lase meie vahele. Jaa, no enne oli 14 mees, siis sai nagu muude liigadega võistkonda poolitada, et ühed mängivad nagu ühes liigas rohkem teises liigas, aga nüüd on praegu meid 11, et kõik peavad oma panuse andma ja nagu treener on öelnud, siis iga üks peab lihtsalt natuke juurde panema, kas mõnelt meelt rohkem punkti, mõnelt meelt paar laua palli, et lihtsalt Freimanise statistika tuleb ülend meestele ära kaotada. No ühesõnaga, see vahe ei ole üldse nii suur enam siin nende tippudega. Seal on lihtsalt pisi asjades, noh, et palli kaotus vabades positsioonid, et kui suure protsendiga sisse viskad, laua võitles, kui hea katte sa vaad, nii edasi, nii edasi, see vahe pole üldse nii suur. Okei, Freimanise kaotusega me kaotasime ühe kvaliteetse mängija ära. Aga endiselt ma olen arvamusel, et sellist ära kukkumist, mis seal oli, poleks tohtunud nagu juhtuda. Teist küllest nagu eneskriitiline olla, siis enne mäng oli kokkuleppe, et meil on homme mäng ja meil ei ole enam mängijaid. Need samad mehed peavad ka homme mängima. Ja meil on neljapäeval PBL-i playoff ja kohe jälle pühapäeval mäng. Ja need 11 meil on, kes meil on. Ja mitte midagi siin teha ei ole, et me ei saa enam nii, et need mängivad, üks seltskond mängib seal 35 minutit, 30-35 minutit ja siis järgne päev saad puhkepäeva, siis sellist luksust meil kahjuks enam ei ole ja nagu miks nagu enesekriitilmes nende vahetustega läks see rütm ära, kuigi nii öelda see tänane põhiviisik oli pingil, siis tegelikult oli seal vahe ainult paar punkti. Pärast, kui nad juba uuesti tagasi tulid, siis see vahe järjest kasvas. Õõsõnaga kaotasime rütmi ära. Aga nagu oli enne mängu kokkulep, et me ei saa peale Franki siin kedagi väga palju mängida vasta. Frank puhtalt sellepärast, et ta uuesti mängulisse vormi ajada. Puhtalt sellepärast, et ta nii kaua mängis. Jah, et ütleb, et enam ei valuta ja nüüd ongi, tal on nii pikk paus on, et teda tuleb nagu kunstlikult ka vahest mängus hoida, et teda uuesti mänguvormi saada, aga no üks nädala kahe pärast enam nii ei saa, et ta mängib 35 minutit, et siis on ka teiste meeste, siis peab ta nagu natuke rohkem puhkama. Kalev Kraamas millegipärast kogu aeg peab võitma, et vaheti ei ole, et siin ei olda rahul ka, kui sa kaotad Imkile ja CSKale ja nendele, et rääkimata Eesti või Balti liigast, et see ikka, noh, et plaanid jaanuaris olid vähe teissugused, kõik mehed said nagu terveks, et see Ray Freeman, see kaotus oli pauk, et lausid, et see oli pauk ja täna proovisime siin kupsast Franki ka kahekesi korraga väljaku, sellest mida kilmused välja ei tulnud, aga no ma ei saa neile pahakse vanna, sest nad pole kordagi seda pidanud tegema, et eile trennis ühe mängu mängisid koos väljaku, et probleem on selles, et kui nad koos mängivad trennis, siis mul pole kedagi neile vastu panna selja taha, nagu
Aga no, eks me peame kohanema ja neljapäeval on meie jaoks väga tähtis mäng. Et meil on siin paar päeva aega, et on me mäng ja siis natuke ühe päeva puhkame ja siis saab üks päeva aega valmistuda. Et jälle nüüd see natuke see rolli teatus võib võtta aega natuke, aga ma loodan, et see läheb valutult. Uusimehi juurde juua ei saa, jah. See on õige informatsioon. Ah, ma ei tea, minu arust siin Kalevis on kogu aeg raske olnud. Ma ei tea, et ükskõik vahelt ei olnud. Et pärast seda, kui VTB liigaga sai liitutud, on kogu aeg raske olnud, nii et vahet pole. Ja selle püdimõttu, mis täna nägid, oli see neljapäevase play-off, mis optimistlik või et ega seal ju tegelikult kerge ei ole, et ega suvaline sats päris vastas ei ole. Jah, ei ole. Et nad eile vist Riitasega mängisid Vilniuses ja kaotsid kuuega ainult. Et ma mängu hakkan homme vaatama, aga ma vaatasin lihtsalt, kes seal rosteris on, siis tuntud nimesi on seal oma jagu. Et, aga noh, selge on see, et no, hinki kvaliteet nad ei ole. Et midagi, no lõppkokkuvõttes, kui saad Balti liigat võita, siis Freimanisega või ilma Freimaniseta, siis vahet ei ole kõiki võitma. Et kui me ei võida, siis ei võida, järelikult me ei pannud seda väärit ja ongi, nii ta ongi. Mark oli lihtsalt kõrval sulle enda, et kuidas mängujuhi rolli teid rahul oled oma meeskonnas? Pead siin kui suus saadab, et kohati jätab sellise jonni kuni mulle, et midagi läheb rünnaku matka, siis ei viitsi kaitsesse enam tagasi tulla. Ei, no mis ta Matsiado on, mis ta on, no. Et äkki peaks ta edutama mõnda teist meest? No ära nüüd hakkab nagu mingi intriigi otsima, et tal on palju häid omas ja tal on palju viinuseid. Nagu enamusel meil siin kõigil. Et samas on taas midagi sellist, mida ei näe ka NBA-s osadel mängujuhtidel. Kui tal oleks need muud puudused kõik tip-top, siis selge on see, et ta siin sakkus ringi ei jookseks. Summa summaarium, ma arvan, ikkagi on pull kuju meie jaoks.